Es qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm tawm nyob rau hauv The Hill tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias nyob rau lub xeev Illinois ib tug Attorney General ntawd, nws kuj qhia lawm hais tias muaj ze li ntawm 45 tug clergy, lawv kuj tau abuse 2000 tug me nyuam uas yog cov me nyuam mus rau hauv lawv txoj kev teev hawm los yog txoj kev ntseeg nyob rau cov Catholic Church ntawd uas nyob thoob plaws rau teb chaws Amelikas no. Tom qab uas lawv twb mus xwj, lawv kuj mus xwj ua ntu zus. Ces yog li ntawd nyob rau hnub Tuesday los yog hnub no xwb, lawv thiaj li muab cov ntaub ntawv uas lawv xwj tau ntawd coj los qhia los rau ntawm qhov lawv pom ntawd. Nyob rau hauv cov ntaub ntawv lawv xwj pom, lawv kuj xwj hais lawm hais tias tam sim no thaum lawv mus xwj ntawd, ces yeej muaj 1997 tug me nyuam uas tam sim no tseem muaj txoj sia nyob uas tau raug cov clergy thiab cov brother lawv kuj tau muab sexual abuse tau ntau zaug los thiab los ua ntu zus. Mas cov uas clergy thiab cov brother no tag nrho lawv yog muaj li ntawm 451 tug ntawd. Lub hoob kas los yog Attorney General lawv pib xwj ces lawv twb pib xwj puag thaum xyoo 2018 los lawm. Lawv xwj mus xwj los ces nyob rau lub as thiv no lawv thiaj li muab cov ntaub ntawv uas lawv xwj ntawd coj los qhia rau laj mej pej xeem nyob rau teb chaws no los mus rau ntawm qhov uas lawv pom ntawd. Lawv kuj hais lawm hais tias qhov nim no kev xwj no no ces lawv yeej paub txog hais tias tus clergy twg los yog tus brother twg kuj mus sexual abuse tus neeg twg los yog tus me nyuam twg nyob rau ntawm lawv cov report ntawd. Rau mus ntawd lawv kuj hais lawm hais tias nyob rau lawv cov report thiab thaum lawv mus nrog rau cov clergy thiab cov brother no tham mas lawv pom tau lawm hais tias cov neeg uas nyob rau hauv txoj kev ntseeg no, ces lawv los mus tiv thaiv lawv txoj kev ntseeg thiab lawv lub meej mom. Ces lawv yeej tsis muaj kev los mus pab rau cov neeg uas lawv tau muab abuse los yog cov neeg uas tseem muaj txoj sia nyob los yog cov survivor ntawd. Lawv kuj yog ib co uas npog tuaj nthi txog rau ntawm tej teeb meem lawv ua ntawd no. Ntxiv mus no yog ib qho xov xwm sau tawm nyob rau hauv Metro tuaj hais lawm hais tias nyob rau xeev California muaj ib leej txiv, nws kuj tau raug tsheb muab nws nrau tuag tag ib sim neej. Los rau ntawm qhov uas nws muaj lub siab dawb siab zoo hlub txog tsiaj txhu. Nws kuj yog ib tug txiv uas nws los mus pab ib tug poj os thiab ib co me nyuam os hla ib txoj kev ntawm txoj kev uas tsheb coob coob khiav coob coob kawg nkaus li. Leej txiv no yog leej txiv uas muaj ob tug me nyuam, nws tab tom tsav nws lub tsheb los txog rau ntawm ib qho kev tshuam. Nws ob tug me nyuam nyob rau hauv nws lub tsheb ces nws kuj pom tus poj os no coj nws ib pab me nyuam os lawv qab zuj zus nrog poj os, tab sis yeej tsis muaj leej twg nres li ces leej txiv no nws cia li nres kiag nws lub tsheb, ces nws cia li mus lawv pab tus poj os no thiab pab me nyuam os no mus rau txoj kev sab tid. Muaj ntau lub tsheb kuj los mus nres ces lawv kuj zoo siab lawv kuj npuaj teg rau leej txiv no, tab sis tos nco kiag xwb muaj ib lub tsheb khiav nrov vwg los mus muab leej txiv no nrau kiag, los yog tus txiv neej no nrau kiag. Ces tus txiv neej no nws kuj tau cia li tuag tag ib sim neej thaum nws lub tsheb los nrau kiag nws ob tug me nyuam uas muaj hnub nyoog 11 xyoo thiab 6 xyoo yeej nyob hauv lub tsheb hauv ntsia ntsoov. Tus neeg uas tsav lub tsheb los es tsis nres es los mus tsoo rau tus txiv neej no yog ib tug me nyuam ntxhais hnub nyoog 17 xyoo xwb. Thaum nws los muab tus txiv neej no nrau tag ces nws kuj nres lawm. Ces nws kuj muaj kev koom tes txog rau ntawm qhov uas lawv los mus xwj hais lawm hais tias ua cas lawv twb nres tag thiab muaj lawv nres txhua tug es nws ib leeg nws ho tsis nres es ho tshwm qhov teeb meem no. Qhov xov xwm no yog qhov xov xwm sau tawm nyob rau USA Today, nyob rau lub xeev Indiana nyob rau hauv Four Seasons tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias muaj ib tug txiv neej los yog ib leej txiv, nws kuj tau tuag tag ib sim neej ho nws ob tug me nyuam kuj tau raug mob los rau ntawm qhov uas nkawd ua ib lub los yog nws ua ib lub moj tes tawg nyob rau hauv ib lub tsev. Tsev neeg nyob rau ntawm tus txiv neej los yog leej txiv no hais lawm hais tias nyob rau hauv ib lub tsev qub qub ntawd uas yog ib yawg koob lub tsev, lawv kuj mus tshawb tej twj txheej nyob rau hauv ces tus txiv neej no nws mus tshawb pom ib lub moj tes nyob rau hauv. Tus ceev xwm nyob rau hauv Lake County Department lawv kuj hais lawm hais tias Lawv kuj tsis paub yog vim li cas es tus txiv neej no nws ho cia li pom lub moj tes no es nws twb paub hais tias yog moj tes, tab sis yog ua li cas nws ho muab tus kaus npis ntawd rhob es lub moj tes ntawd thiaj li tawg kiag los mus. Yog li ntawd tub ceev xwm lawv kuj hais lawm hais tias lawv kuj tau txais ib tsab xov tooj hais lawm hais tias nyob rau ntawm ib lub tsev ntawd ces kuj muaj neeg raug mob. Thaum lawv mus txog rau ntawd ces tus txiv neej laus no no ces nws twb yeej tsis hnov qab lawm, ho ob tug hluas nkawd kuj raug sab sab kawg nkaus li. Lawv kuj muab tus txiv neej ntawd coj mus rau tim hoo maum, coj mus txog tid ces nws twb yeej tuag tag ib sim neej lawm. Ho nws ob tug me nyuam uas yog ib tug me nyuam muaj 12 xyoos, los yog hais tias nws ob tug me nyuam ib tug muaj 14 xyoos uas yog ib tug me tub thiab muaj ib tug poj niam hnub nyoog 18 xyoo ntawd, nkawd kuj raug sab kawg nkaus li, kuj muab nkawd coj mus kho los yog coj mus rau tim hoo maum, nkawd kuj tseem muaj txoj sia nyob. Qhov xov xwm txuas mus ntxiv no yog ib qhov xov xwm sau tawm nyob rau hauv CNN tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias nyob rau teb chaws Amelikas no mas yuav muaj lab lab tug tib neeg nyob thoob plaws teb chaws Amelikas no, mas tej zaum xyoo no lawv yuav tsis siv lawv cov cua txias pes tsawg rau lub caij sov no lawm. Vim hais tias nyob rau lub caij sov no ces cov nuj nqis uas yuav los mus siv xws li cov fais fab yuav kim kim heev. Qhov xov xwm kuj hais mus ntxiv lawm hais tias nej yeej paub nyob rau hauv teb chaws Amelikas teb no cov khoom noj thiab vaj tsev tus nqi yeej nce siab siab kawg nkaus li lawm. Muab piv txwv li nej twb pom cov qe ua ntu zus los. Mas yog li ntawd tam sim no kiag xwb kuj ua tau rau cov neeg nyob rau teb chaws Amelikas no tseem tshuav nuj nqis fais fab, vim hais tias lub caij uas thaum no no ntawd ces kuj no no kawg nkaus ces nyob rau teb chaws Amelikas no coob coob tug yeej siv cov fais fab ntawd ces lawv tsis muaj nyiaj them. Ces yog li ntawd tam sim no kiag xwb cov neeg uas tseem tshuav nuj nqis es them tsis tag lawv cov nqi fais fab twb muaj ze li ntawm 20 million tug neeg lawm. Muab piv rau xyoo tag los no uas tib neeg lawv them tsis tau lawv nuj nqis, cov neeg ntawd yog 17.6 million tug xwb. Raws li National Energy Assistance Association lawv kuj hais lawm hais tias cov nuj nqis ces kuj yog nce zuj zus lawm. Nyob rau xyoo no tus nqi twb yog 19.5 billion lawm. Nyob rau xyoo tag los no nyuam qhuav yog 15.7 billion xwb. Qhov no qhia tau lawm hais tias peb nyob rau teb chaws Amelikas no peb tej nuj nqis nce zuj zus thiab tsis hais peb tej nqi fais fab, tej nqi noj, nqi nyob, tej nqi mus mus los los ces yeej nce siab siab kawg nkaus li. Cov nqi fais fab nyob rau lub summer no los yog lub caij ntuj sov yuav los tom ntej no xwb, lawv kuj pom tau lawm hais tias yuav nce siab tshaj li lawm. Qhov uas lawv pom ntawd thiab lawv kwv yees lawm mas hais tias nyob rau xyoo no mas ib tug neeg twg mas tej zaum nws yuav them qhov average nruab nrab uas yog tsis qis tsis siab mas yuav them li ntawm 529 dollar tau ib hlis ntawd. Yog muab piv rau xyoo tag los no lawv muab kwv yees qhov average nyuam qhuav yog 517 xwb, ob xyoo dhau los mus nyuam qhuav yog 445 xwb. Mas qhov zaum no yog ib zaug uas cov nuj nqis no yuav ua siab zuj zus. Dhau mus ntawd tsoom fwv qib siab cov kev pab cuam rau laj mej pej xeem uas yog federal funding los mus pab rau cov energy rau cov neeg txom nyem los kuj tsawg zuj zus nyob rau xyoo no lawm thiab. Raws li Low Income Home Energy Assistance Program mas lawv kuj hais lawm hais tias nyob rau xyoo 2023 no no ces cov nyiaj txiag tsoom fwv qib siab muab rau hauv Low Income Home Energy Assistance Program ces nyuam qhuav yog 6 billion xwb, muab piv rau xyoo tag los no Congress approve 8 billion, mas yog li ntawd 6 billion xwb mas kuj tsawg kawg nkaus li, yog ua tau rau coob tug nyob rau teb chaws Amelikas no nyob rau xyoo no ntshe yuav taws tsis tau nws lub air condition los siv. Qhov xov xwm txuas mus ntxiv no yog ib qhov xov xwm sau tawm nyob rau hauv ntawm Hill tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias raws li ib co ntaub ntawv tsoom fwv qib siab lawv muab report tawm los mus hais tawm hais tias nyob rau US Department of Housing and Urban Development uas yog HUD ntawd, mas nyob rau xyoo 2022 ntawd xwb, cov neeg uas nyob tsis muaj vaj muaj tse es txom nyem pw tom kev yog 582,462 tug ib hmos twg. Muab hais los mas yog 18 tug ntawm 10,000 tus neeg ntawd yog cov neeg uas no nyob tsis muaj vaj muaj tsev es nyob rau hauv qab choj. Es lawv yog cov uas ib sij mus nyob hauv qab choj los yog ib sij muaj vaj muaj tsev, ib sij nyob tsis muaj vaj muaj tsev. Ho muaj ib co ces yeej yog ib txwm uas nyob rau ntawm lub neej nws yeej nyob tsis muaj vaj muaj tsev. Ho ib co nyob tsis muaj vaj muaj tsev yog cov neeg muaj mob muaj nkeeg, ho ib co yog cov me nyuam me, ho ib co yog cov khaub khuam. Xov xwm hais mus ntxiv lawm hais tias cov txiv neej feem coob yog cov neeg uas yuav nyob tsis muaj vaj muaj tse muab piv rau cov poj niam. Ho muab piv rau cov neeg txawv nqaij txawv tawv thiab cov neeg dawb, cov neeg txawv nqaij txawv tawv feem ntau yog cov neeg txom nyem nyob tsis muaj vaj muaj tse, ho cov neeg tawv dawb cov Meskas white lawv kuj tsis tshua coob npaum li cov uas nim no txawv nqaij txawv tawv. Hais txog nyob rau xeev nyob rau teb chaws Amelikas teb no, cov xeev uas txhua txhua lub xeev yeej muaj cov neeg txom nyem, tab sis muaj los muaj hauj sim. Nyob rau lub xeev California yog ib lub xeev uas muaj cov neeg txom nyem nyob tsis muaj vaj muaj tse coob tshaj plaws. Ntawm 10,000 tug ntawd mas yeej muaj 121 tug yog cov neeg txom nyem nyob tsis muaj vaj muaj tse nyob rau hauv qab choj xwb. Yog li ntawd nyob rau lub as thiv no xwb thawj pwm tsav Joe Biden thiaj li los mus tshaj tawm ib qho kev pab cuam tshiab tshiab uas nws yuav los mus tsim es kom xyoo 2025 tom ntej no xwb, cov neeg uas nyob tsis muaj vaj muaj tse ntawd mas yuav tsum tsawg tshaj li 25%. Qhov kev pab cuam no yog ib qho yuav los pab tau thiab yuav los ntsia ntsees rau ntawm rau lub qhov chaw loj uas muaj cov neeg txom nyem nyob rau hauv qab choj los yog nyob tsis muaj vaj muaj tse coob tshaj plaws. Mas qhov no yog yuav coj los focus rau Chicago, Dallas, Los Angeles, Phoenix, Arizona, Metro Area, Seattle, thiab lub xeev California. Raws li Joe Biden thiab nws khab nab nws lawv kuj hais lawm hais tias lawv kuj yuav muab li ntawm 2.5 billion los mus pab rau qhov teeb meem rau ntawm qhov homelessness no. Qhov nyiaj no yog ib qho nyiaj uas nyob rau ib kob nyiaj uas lawv hu hais tias American Rescue Plan uas nyob rau hauv tag nrho qhov plan yog 486 million. Qhov xov xwm hais txuas mus ntxiv mus hais lawm hais tias yog teeb meem dab tsi thiaj li ua tau rau cov neeg no ua ib co neeg nyob tsis muaj vaj muaj tsev thiab nyob rau hauv qab choj. Number ib tshaj yog cov neeg quav yeeb quav tshuaj uas lawv hais tias drug addiction. Ho qhov ob tuaj mus yog cov neeg uas muaj mental illnesses, cov neeg uas raug abuse, cov neeg uas muaj kev txom nyem uas yog poverty, cov neeg uas yog lwm haiv neeg, thiab cov neeg uas muaj teeb meem conflict ntau ntau, cov neeg uas nyob tsis muaj vaj muaj tsev, thiab teeb meem los rau ntawm tej kab mob xws li pandemic COVID-19 ntawd, yog ib qho uas ua tau rau cov neeg uas nyob tsis muaj vaj muaj tsev no thiaj li pheej nyob tsis muaj vaj muaj tsev ua ntu zus. Ces yog li ntawd xov xwm nyob rau ntawm kuv nyob rau hmo no kuv muab coj los hais xaus li no xwb.